Oete. Be o hwnna? Bocs bwyd fi. Be sydd ati? Creision. Celery. A caws. Mae hwnna'n atgoffa fi o'r pyramid bwyd. Yn dysgu llysiau, cynnyrch llaeth, carbohydradau a braster. Reit. Llai fita hwn nawr, neu? Na, fi newydd feddwl am Arbrawf i weld faint o egni neu galeriau sydd yn y bwyd yna. Wel, llai just darllen cael y paced. O beth e? Llosgi nhw. Mae'r offert yn un barod. Tiwb llawn dŵr a thermometer i fesur unrhyw newid yn thymeredd y dŵr. Ni'n mynd i losgi bwyd i weld faint o egni sy'n ynddyn nhw, a newn ni ddefnyddio'r gres o'r bwyd sy'n llosgi i dwymo'r dŵr yn y tiwb. Y tymheredd i ddechrau yw 14 gradd Celsius, a'r mwyaf yw'r newid yn y tymheredd, y mwyaf o egni neu galeriau sy'n y bwyd. Ond peidiwch trio hwn adre. Ni'n gwneud yr arbrawf yma mewn ffordd diogel. Rhywbeth iach i ddechrau. Celery, please, Rhys. Gret. Dwi ddim yn cynnu. Na, dwi ddim di llosgi. Gada fi check o'r thermometer. Dwi ddim wedi cynyddu o gwbl. Nath y celery ddim llosgi o gwbl achos mae'n llawn dŵr. Sdim lot o galeriau yn hwnna te. Na, a gan bod y fraster a charbohydradau yn y caws, mae di llosgi bach. Ond ddim digon i gynnal fflam a thwymo'r dŵr, felly dim lot o galeriau yn hwnna chwaith. Boring. O, cofio mynd. Ond mae'r egni o'r creision yn cael ei ryddhau yn y fflamau fel gres a golau. Dwi'n gweld y tymheredd yn codi 26 gradd Celsius. Felly, gwahaniaeth o 12 gradd Celsius. Be sy'n bod in? Marshmallows. Gret, newn ni losgi nhw hefyd. Fel gyda chreision, mae yna lot o galeriau mewn marshmallows. O, cofio mynd. 30 gradd Celsius. A felly gwahaniaeth o 16 gradd Celsius. Dim bwyd ar ôl dy fi nawr. Ti wedi llosgi popeth. Sorry am ni. Hei, ni ddim wedi llosgi cig. Dyna grŵp arall eich pyramid bwyd. Sdim cig dy fi yn y bocs ma. Paid y phoeni, ewn ni mas i ffindo rhywbeth. Dyma Dilys y ddafad. Paid y phoeni, dwi ddim yn ddafad go iawn. Wyt ti Dilys? Ydy'r ddafad ffug ma'n mynd i losgi? Felly ni sefyll nôl. Reit nôl. 3, 2, 1. Wow! Ond dim cig go iawn ar Dilys, just gwlan cotwm. Mae cig go iawn yn llosgi hefyd, achos mae'n llawn braster ac yn llawn caleriau ac egni. Diolch. Joio marshmallows.